posatira mvula yamphamvu imene yakhala ikugwa across Malawi. Mvula imene ikuona kuti iyabweresanso chipinjo ku mtundu wa Malawi potengera ndi malipoti amene akumabwera. Zikuona kuti madera ena ndithu kwachitika mafladzi, kwina anthu ali displaced after nyumba zawo ndekuti zagumulidwa zina zazaza madzi, pamenenso abale ena ndekuti ali ku zipatala after ndekuti agweredwa ndi nyumba ena ndekuti aluza miyoyo yawo. Nawo nkhani ina yomvetsa chisoni ndionera kuti mphunzitsi wa primary school ina yake imene imadziwika zonena kuti Kabalalika primary school imeneyo ili mboma la Chikwawa ndekuti chakwa chapananga. Mphunzitsitu ameneyo is feared dead after ndekuti atakokololedwa ndi madzi. Enatu kumazafunsa kuti kodi zinakhala bwanji, chinachitika chenicheni ndi chani. Ndithu makosana incident imene inachitika ndionena kuti mphunzitsi ameneyo anali pa ulendo opita ku Changoima Teachers Development Center kapena kuti TDC. Ndeti motive yopita kumene koko amafuna kukapanga participate mandatory government head count exercise ambiri tikusatira bwino kuti exercise imeneyo imene aboma akhala akuchita yokhuzana ndi ogwira ntchito mboma. Nawo chimene chinachitika ndichonena kuti potengera ndi ma eyewitness pali kaulendo ndithu kuchoka kumene amaphunzitsa ku Kabalalika kukafika kumene ku Changoima TDC ndi along the way pakuona kuti pali mtsinje, leno posatira kusefukira kwa madzi monga ambiri takhala tikudziwa kuti mvula yakhala ikugwa komanso metafotokozeka kuti mvula yakhala ikugwa madera ambiri. Zikuona kuti mtsinje umenewo ndekuti unadzadza mpaka nalo unapangisa zonena kuti anthu akanike kuoloka. Zikuona kuti mphunzitsi ameneyi anakanika kuti adikire kuti mtsinje umenewo uphwere, kuti mtsinje umenewo madzi apite. Mwina m'malingaliro mwake amazaona kuti asakapange atende kumeneko kapena mwina akakafika mochedwa apezeka zonena kuti atha kupanga face ma punishment kandi zina zotero. That's why anangozipanga push ino kuti aoloke madzi amenewo. Unfortunately madziwo anapeza zoti ampanga overpower, and mmene tikuyankhula padakali panopa ndekuti mkulu amene sanapezeke sakudziwika kuti wapita kuti. Zomvetsa chisoni osati masewera. Komano makosana tikasatirano a Department of Climate Change and Meteorological Service kapena kuti DCCMS amakhala akulengeza bwinobwino uthenga okhuzana ndi nyengo mmene ikuyendera, komanso amakhala kupereka malangizo makamaka mu nyengo za mvula ngati zimenezi. So tikasatira bwinobwino mmene department imene anakhala akulengeza uthenga makamaka okhuzanano ndi mmene mvula ingabwerere chigawo chakumwera, kuti watu anakhala akufotokoza kunena zona kuti mvula chigawo chakumwera kuyamba pa 6 Machi chaka chimene cha 2026 kuzafikano pa 15 Machi mpaka ku 17 Machi ndi pamene mvula ikhala ikugwa kwambiri madera ambiri aku chigawo chimene chakumwera. Popereka uthenga umenewo amakhala akulangizanso kuti anthu tisamale makamaka pa nkhani zokhuzana ndi kuoloka mitsinje ndi zina zotero. Mitsinjeto imene yoti yadzadza ndi madzi onesa tinoti ndi pamene kumabwera malipoti ngati amene zosakhala bwino zosayenda. Andino ku Chikwawa kuko ndi one of highest hit area, andinso potengeranso ndi data zikuona kuti anthu opitirira 40 ndi amene ndithu aluza miyoyo mu nyengo imene ya mvula, potengeranso ndi rain related death since and apapa anthu approximately 160,000 over mabanja okwana 36,000 across Malawi ndi amene akhuzidwa ndi nkhani za ma displacement. So madera amene tikukhalamo kwa anzathu amene tikuona zonoti akhuzidwa kwambiri, ngati tili ndi kuthekera kuwafikira ndi kathandizo kenaka kaichonde tiyeni tiafikireni abale athu tiagwire dzanja. Of course we understand kuti aboma through Dodma ndekuti nawonso akuyesesa mbali yawo, komabe kwa amene tili ndi kuthekera tiyeni ndithu tithandize abale athu amene akhuzidwa. Nawo nkhani ina yomwe timafuna tingoyankhulapo ndikukhuzanano ndi safety advice makamaka mu nyengo imeneyi pamene mitsinje ikumapeza kuti yazadza chani. No matter kuti appointment yathu ndiyofunikira kwambiri, komabe it's better ukafika mochedwa than munthu ukapezeka zona kuti waluza moyo. So tikamaloka m'mitsinje imenemo tisapange underestimate level ya madzi, chifukwa munthu wamkulu amatha kukokoloka ndi madzi onena kuti depth yake ndi 6 inches kapena 15 centimeters, pomweno height yake ndi 30 centimeters kapena 1 foot. Amatha kupeza kuti madzi amene akokolola munthu wamkulu ndithu
ngakhale galimoto yaying'ono imatha kukoloka ndi level ya madzi amenewawo. So ndikwabwino kuwadikira madzi amenewawo kuti apite, ndi njira yokhayo imene ingatithandizire kuti tisakumane ndi mavuto ngati amenewa. Monga ambiri timadziwa kuti flash floods often lessens as quick as amapangira rise. Chinthu chinanso ndi chakuti mabridge amene ali submerged sibwino kukoloka mabridge otero, mapeto ake timatha kupeza kuti takokoloka taluza moyo. Unless mwina mabridge ngati amenewo ndioti ma authorities apanga clear, ndi pamene tingathe mwina kuwoloka malo ngati amenewo. So tiyeni titeteze miyoyo yathu, tikhale ndithu osamala, osatengera zonoti appointment imene ndiofunikira kwambiri kachani. Ndikwabwino ndithu kuti tiphonyane ndi appointment imeneyo komano tikhale tili ndi moyo. And isawa player kuti mphunzitsi ameneyo atapezeka ali ndi moyo, monga mmene tafotokozera kale kuti abale athu ena ndikuti ali mzipatala, ena ndikuti ali m'makampo, ena atisiya kumene. Uthenga ndonena kuti kwa abale amene ali mzipatala tinguwayika m'manja mwa chauta, Ambuye ndithu awachitise mwansanga. Kwa amene atisiya tingoti mizimu yawo iwuse mumtendere. Posaposa kwa amene ali kumakampo ndikuti nkhani ndimeneyo atili ndikuthekera tithandize tiwafikire abale athu. Nkutheka mwini maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazo kuti mphunzitsi wa primary yachabalalika ku Chikwawa ndikuti wakukoloka ndi madzi pamene amafuna kukoloka mtsinje. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kufotokoza comment section kwa molemekezanso maganizo anzathu. Sabwera panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitakufikirani mosavuta.